toblarokno tamkhe bui khwnawano. Kwpal hamyani kothomarokno kisisa salangano. Kisisa salangano, o kisisa salangano. Rasa sasibre, raja saithangkha chini Tripura hao. Phiya bolong porboto wamilik posong, o chwngkhe rajani posong. Chwngkhe rajani posong, o chwngkhe rajani posong. Chanale wanaya, tongna bo wanaya. O kengkuyamani biti jagao thangna se wana sio. Kengkuyamani biti jagao thangna se wana sio. Tongna se wana sio. O takhurok tongna se wana sio. so much. Takhuk tei bukhuk song, this is a comeback song. Belai khe powerful, belai khe khwnathok khe rwchapkha, khorang nini belai khe khulugwi phaikha. So, aboni bagwi no sao, takhuk tei bukhuk song. Norok support khaikha hwnkhe, norok cheer up khaikha hwnkhe, borokni khorang teibo khilwi phaio, teibo khwnathok wngwi phaio. Chini judges rokni khuk twi khe phari chwng khlaina lainai. Ang chengnai chini Sir Sorokni yang khe, please. Nini final comment. Agartala masa, Khowai masa, Komolpur masa, charjon char family. Meheli belai kheno kaham khai batai tongo tei nini ba tei tongnai contestant rokno. Tamo hwnle tei sing nini rwchapmung puilani aro bo nwng ekdom tamo hwnai abo aswk kwcham abo je aswk maintain khe thangni abo khorang rokno je kisa kisa low scale tongo khe kisa high scale tongo abo rokno ekdom maintain khe thango abo belai kheno kaham kha. Hwnkhe tabuk o rwchapmung mane je mwsanani nwng abono je enjoy khaiwi thangmani abo bo tei kaisa different nukjakha nini oro. Belai no kaham khaikha. So, result naisingdi. Well done. Hello. Khwnai lainai chini Sir Satyaranjan ni khuk twi khe. Meheli. Yes, sir. Je nwng je jadukori je rwchapmani, abono swkang sawano. Abo nwng dokhin ragini bai uttor ragini no abo misi ka do. Mane ekkhana khai khibka. Hwnkhe dokhin ragini khe dokhin ragini no ma thangnai, uttor ragini khe uttor ragini ni abono ma thangnai. Ar ei je nwng saka kamani ebong tola nongkhormani, aroho ebong oboroho hwma ta, aroho hwnkhe kamani, oboroho hwnkhe nongkhormani. Abono bo nwng kisa khel nangna nango, nwng khe jaga kaisa o no achugwi tongkha. Abo thangkha jadukori jani kok, jai hok, emne kaham no rwchapkha. Hwnkhe ang babimani, hor thuk phairwk phairwk kwchangmani bagwi nwng aswk phan rwi rwchap manglak mani, nwng sotoni phan rwi nwng rwchapkha, khub kaham khe nwng rwchapkha. Thank you, sir. Hambai, nwng teibo saka kuchugo kawano. Hambai. Belai khe hambai, phari chwng khwnai lainai chini Sir Hemant ni khuk twi khe. Meheli. Yes, sir. Tabukni rwchapmung belai khe kaham kheno rwchapkha. Hambai, sir. Jadukori jani bepar to ang saliya, abo to dasoi to sakha. Puilani rwchapmung kintu nini kisa low scale wngkha. Abono tei kisa saka ma tisanai, nwng ulo rwchapphuru phano do. Tabukni khe akare mane thik, thik tongo nini abo kaham kheno nwng rwchapkha. Thank you, sir. Hambai. Khwnai lainai chini Madam Torbalani khuk twi khe. Meheli, nini tabukni rwchapmung fatta fatti. Thank you. Ekbare with performance. Stage o bai khe rwchapmungni logi mwsawi rwchapnani abo je rwchapnai je mwsanai bono sio. Puilani abo scale kaisa, tai kaisa kuchugo rwchapkhe teibo khwnathok khamu, khwnathok kha hai phano. Jadu kolija hwnkha to tabuk se twrwk twrwk swrwngwi tongmai baba, teibo swrwngkhe teibo kaham wngano, overall kaham no, belai kaham. Thank you, ma'am. Khwnai lainai chini Sir Kwplaini khuk twi khe. Haini bagwi sao, scale nana phuru musician rok bai bar bar rwchap naidi, borok tam sabo khwnai naidi. Hinkhe nini je chajakmani abono bo naituk di, topho nini khorang teisa kuchuk se rwchap mano, hinkhe nwng tangwi tola rwchabwi tongnai ba. Tola rwchap kha hinkhe khwnajakya rok wngkha, music rok phan pai thango. Abo studio ni balance bo ya bele, aro live balance. Hai de ba, or jaga je sound master rok abono nwng rwchabwi tong phuru live balance khai tong khe, haini boino scale nini main khe scale nanani. Belai belai hambai. Thank you, sir. Phari khwnai lainai chini Sir Arun ni khuk twi khe. Meheli ni khorang to belai kheno kwtwi. Hai phano borok jotono scale ni kok saka ba ang Somor no sanai, scale C kisa kholi naila, scale C. C, C. Nwng puilani rwchapmani tongsoknai, tongsoknai kebo kwrwi, mane abo nwng bo scale rwchapmani. Scale to. Bo scale rimani puila bo rwchapmani abo? G sharp minor. G sharp minor. Abo C wngya khe C sharp phano hwnkhe khwnathok khumo teibo. Ha? Tongsonai kebo kwrwi. Abo hai. Tongsonai kebo kwrwi, khwnanai kebo kwrwi. Kutung samo kwrwi kha, kutung thangbai kha, changma se mwrwi mwrwi, tongsonai kebo kwrwi, khwnanai kebo kwrwi. Samo kwrwi kha, kutung thangbai kha, changma se mwrwi mwrwi, tongsonai kebo kwrwi. Oro je achugwi borok je scale ni kok samani obono. Mane nwng nini scale no tei kisa kuchugo kari kha khai, nini khorang kwtwi abo chwng sai mano. O thajing je samani je scale, low scale wngkha khai, onek somoi music bai nini khorang sing wng thango, tola wngo wng thango. Hwnkhe kok kwrwi, hwnkhe second rwchapmungo nwng come back khaikha. Sikada, ekdom phatapati jeta ekdom boom, boom khaikha. Actually abo chwlarokni rwchapmung ang swnamma se do. Chwlarokni bai nwng bai malai khe kiting hinwi khaima se. Tabuk ma rwchap rwsinai Manosino. Hwnkhe tamo khaikha, kok thaisa simi change khe rikha, nwng bai malai khe dida. Aswk se. Hwnkhe nwng first rwchapmung jeta, second rwchapmungo nwng come back khaikha. Belai kheno khwnathok kha. Thank you, sir. Energetic. Thank you so much, Meheli, for that beautiful song.